Aliyu xa ra jaabi, Aliyu ni a te, awa, a ga ra, a ga bugo, marhabu sage i suge ke di. Aliyu xa ra jaabi, a ti n ke yani sere be n marin xiri ti jarintalemme. Jarintalemme be ga ni ŋa, ŋo xomi yitten diga n jarinta xoore. Yitten diga n jarinte, sere nta muna ke ŋari de. Basa ŋa nda wari xonan kalla. Na lo diga ne ya bo jarinten kamma. Ali ko da. Wa ti n ke na kundu ɲi. Ke biren ŋa, haqqe be ga kuma na Xaybaranko, ŋorna ga xenke sisa na ga ɲorondi a haqqe. Ke sabura, o ku maxa, awa, himmenu ga na bugu Ali gidi, i wo xille ti Haydara, a joppe ke yayi. Mais duna noxun ŋonu xa na wono, Ali yi toxoranu, i wa soxli ti Haydara. Xo ga na toxoray, i wo xille ti Haydara. Ay met i mari xiray. A yere, himmenu ga bugadi, a ɲa kun jamu. Xere xere maxa. An noxu tananu, i jamu ɲani, wa a toxoranu xa no xille. A ti a do Ali ga ra me kita, Ali ga ra kari. Gajaŋen kutello me di. Ibra Allah ra awa a ɲa Xaybara wase, na ɲi hinŋo Ali kiten kamma. Karramallahu wajhahu. Muslim wa konni kundu Xaybara gajaŋe na ko kundu na degundi. Ken bal a gabenni, awa kitabi lemane baka. Mal marhabu ke, a waxi ɲugono ti Yasir. O ke biren ŋa Zubair ibn Awami ya mugu kata ken ŋa. A ga bugu waxati ke be Zubairu ma ɲino Safiya, Allah faren paxari yani. Zubairu ni Allah faren paxari leme. Yaxare lempi, a ti Allah fare, a wi lemen kalli wa? Allah faren ti ay, a lemen ŋa kalli, insha Allah. Kaza. I ga gemu, awa Zubairu ra kari. Eywa. Na Allah faren tirindi, a wi lemen kalli wa? Ke biren ŋa a sawunte ɲene, nanti Allah faren ŋo himuxunten tu. Gida ga ma dama men gaben konni a ga wo ɲana ma tirindi. Allah faren ta da, insha Allah, a lemen ŋa kalli. A ga ɲa ke moxo di. Parce que Allah faren ŋa ni, Allah wa tu ni himuxunten ŋa. Andi komen ta himuxunten tu, toxo ŋa ni. Nxa Allah nta kome tu ni himuxunte, ken ni gare. Allah faren ma giri, na gamundi awa, a wo muynanu ŋuɲini, a wo kure ɲana kure halle, a wo kobinun laxe ŋuɲini kobi halle, a wo mana buraxu ɲana, a wo naburun kappa me, a wo mana burun kappa me. Xaybara debe be ga ɲi, kobinu ɲeri a na noxondi. Kobi ɲugo ken noxondi, seru ɲugonu ŋono. Kobi tana korinte ŋono, ken xa hando bane naxa debe ɲugo, ken xa di seru ɲugonu ŋono. Ma ɲeru. Ma ke moxo soronte ŋani moxo be. Bon, kobi laxare ɲime kurante ŋo ti, a wani ke amundi, kun gille, gille, gille. Na kori ti ken ŋa. Kumbe ke yime bane wase kandaya debenda. Inda bahe ŋuɲi, bahe ɲa wo saxa kamma, hinan ponŋe ŋa, wo dangi. I ga laxen texe bane, ke biren ŋa kumben duro ɲa hay kille digi. I ɲi ke moxo di. I ɲi haqqe i debe ke a gemunte ɲi moxo siri, moxo siri, ken kotan debe dubari moxon campagne. A ma giri ke moxo di, ma o ga ra ke be koni nan dangi, Allah faren ka kume Safiya, bo ken kite no ɲi. O ti i ma me kitadi, ken paxati ŋa a sayi kata Allah faren ŋa. Ken palle, Allah faren ga katiya, Yahudiyanun bugu, I na mundu Alla faren maxa, o na hikke toxo kundu. O sigi o n toxo yere. O soxoranŋe ni yere ya. O gollini, o nda himbe kita, o na taxandi, an taxandi, o ku taxandi. Kin Alla faren sontaxu ɲi, ke ba a ra non liga, bile on wa, ti niye ɲi. A xalle sunta de, a sunu ɲa xo. A ga ma duŋe, gemmen po hoy, gilli ngari sino ɲeri. A ga na gurujana ta. I rigina ɲeruni. Ke biren ŋa, Alla faren ɲa hona su. Nxa i lagari bakka, wa sige o kuna golli, o kunu soxanu ɲi digaranto maxa. O na himbe kita sine nde wa taxandi. Aw gilli Alla faren surontaxun ŋa. A ti basintari, نقركم بها على ذلك ما شئنا. A ra koni kun. O sikka xa n toxo yere ti ke digame ya kata waxati be ga lo da. Yani ke digame ga nda gurudi. Walma nda lungoro waxati be xa na xa n diga. Ke arxe walle de. O sikka xa n toxo yere ti ke digame ya kata waxati be ke ga lo da. I toxo ke moxo di, Alla faren kiye ɲani toxono, Abubakar kiye ɲani toxono, Umar ibn Khattab kiye ni xari, i ra naxa naxa benu joppa. A ken nan tawo. Ay girni bagano, Alla faren di ma شئنا, a ma ti abadan. Ke bira a ma lungura lenki wona a toxo de. Alla to. I giri bakanu ɲi sa, i diga Teyma a, Ariha a, hakada. Bon, kudo ku menu ɲa dimini di. Alla fare sasano henga kiyen henga himmenu girindi. Ku ɲa dimini di. An ga nda moxo kita an na dimi buguna an tara bugundi. I kamana ku ya dimi bu islamin di lenki lenki. Ken xira moxo ɲa kita de. Islami munahaxin gabo. O imana ra xelli gida. Mbali yahudiya ni mani me, yahudiya ni mani me. Xaybara ga ɲa kundu, Fadaki xa ni Madina tatinde be ɲugoy. Kun xa ga ra mugu Alla faren ga ra himbe ɲa Xaybaranko ŋa. Ke xa ni Yahudiyanu ɲi. Ke xa ra haren ke Alla faren ŋa. Elle Alla fare o ku horun toxo di. Maxa kiɲo ku yimme. O naburun pay. An ga na ti moxo be. Alla faren ti da basinta di, a ga ti kundunŋa. Xaybarankon xalle, mo ken me ɲa na ga da. Xa ra ga naburun golli, himbe ne ke sinindi, a ga taxande, taxande. Kata waxati be galli o da. I xa dunŋe ti ken ŋa. Bon, Xaybara xalle, ken islaminun xallen ŋa, komi o ga ra koni moxo be, himmenu ga di ga ro Alla faren batte Al Hudaybiya. Nxa Fadaki xalle, ken ɲi xerexere ya Alla faren baane da. Mani sabu da, bana gajaŋe ma ɲa no. Wa ken qaida ɲugoy. Aya ŋorna koni kata kani. Alla ga nda kebe gini islaminun ŋa. Na ɲi gajaŋe ma ɲa. Ke biren ŋa. Ken ta taxani. Ken ŋo walle jamanin ke sundi kunu. Himbe ga na ɲa ti gajaŋe ŋa, ken di ken ŋo taxandini. Na silamaxun xallen bugadi, na kutten gini kurlemu. Nxa silamaxun gidu, n kanu silamaxun ŋa, ken ŋa na himbe gini islaminun ŋa, ken ŋo walle silamaxun ke sundi. Ken kota, Alla faren ŋa silamaxun ke su ŋa. A toxo ke moxo di. Bira ke be hinu ŋa yaxara sigi. Yaxare wono ti Zaynabu bintul Hars. Salamu bun Mashkamu yaqqe ɲeni. Yahudiya ɲeni yaxare ke ya. A ra tamse ɲi wo dabari. A ra tirinde ɲa manin li Alla faren da tamse ciyen di. I ta noxu be ga lara ni a yorobo ɲi. Bon, tamse ke a ra dabari na toxe la su ya. I ga ti noxu be li Alla faren da a ra ken toxe ŋa bondi moxo siri moxo siri. O na ti ken da posoni. I ro ciye binte geri, na lawara Alla faren ŋure. I ga ra ko moxo be, i ga ti noqu be li Alla faren da de, a joppe non polay. A ra hokkutari, a ra kambu. A ma toni. A do Bishir bun Barra bun Ma'ruf. Aywa, mais Bishir xoni ken di xallen toni. Amma Alla fare, a xusa ga ra seri bakira ken di. A ti xote ke ra kinda ti toxi ŋiya. Ciyen binten soronten xurusinte. Alla faren ti xote ke ra kinda ti toxi ŋiya. O n bana. A soron toxo kaba kono. I da yaxaren kiri. I ti yalli xa moxoni? A ti toŋu ɲini n da ɲa. I ti man na ŋara ke ya? A ti himbe ga ri ŋara yi. A ri n serun toro. A ga ra himbe ɲi yanku ŋa tu nke wa tu. Aywa, nke yimme xoni ti sandu noxondi, hankama ga nda yi, na kari kundu suna laxiya. Ŋa tu xa annabi ɲimmen xoni ga nda yi, ke biren Alla wa xibarini tay, an dar na toro. Alla faren ti diga, diga ɲa hamaxa. Hankama ga nda yi, aw kalla be so laxiya. Annabi ɲimme ga nda yi, awo tuyina di. Kinda sabati de. A sabati de. Alla faren ŋoni ya, a haraxu Yahudiya maxa. A sabati, sabati, sabati moxon da men su. A ti diga ɲa ha maxa. Amma Bisiru be ga ra yiga da batte, ken xoni toxoy. Alla faren ɲa, an da Bisiru ma wari. A wa tini Bisiru ma, a wa tini nam. Gilli n da lembe n ga ra himbe yiga Xaybara ke. Aywa, ɲimme xalle ke, a wa toxo diganan sageni ŋa de. Kaza. Waxatu an da wara ko na. Gilli n da lembe n ga ra himbe yiga Xaybara. Ɲimme xalle ke, a wa toxo diganan sagene de. Alla faren ga toxo watte be di. Watte ke noxon a ti, awana qata'a abhari. A ti n do Bisiru ga ra himbe yiga Xaybara. May toxo a xoni nta wo diganan sagene, i ti yaho. A ti awana, a ti sisanu ku, qata'a abhari, a ri n xa ɲimi xoren kutu. Adamarenme ɲimi xoren ga na kuta, ŋo kalla de. Hakada. Ibrahima, silaminun xa, silaminun paxarlangani ke be yere, Alla ra Alla faren daro ja ti shahidin kuraxun xay. Mais karamoxo be ga n pasu karamoxon su islamaxun di, ke ɲani sere tana ɲan sabu. Ja Alla ra ken xana kini Alla faren ŋa. Alla ma kutte su toxo a da, kutte su. Allahu akbar. Wonna gi hay. Noqta be ga wadi, Alla farndo, hatta honta bana. Alla ra daro. A ra laxa ɲintu ha, yaxunun te ɲaxendi, a kusa ga saha, ay meti yaxunu ma xeri ga xari. Ali gan kebe Alla maxa, Alla di faren xanuye, a ra ken ko, ken bange hiri tondi. A wi lemmen kalli wa, awa, a ti ay, a lemmen ŋa kalli, inshallah. Ken koy Alla ga ra tundi ken ŋa. A sorontaxu na debe liga Unwatan niye ŋa, nan tilaxari ni wara, nanti himbe ga woyre, a ga taxanden taxande. Makkata waxati be. A sorontaxu debe tanan kanu na kemme munda maxa na ɲada. A sorontaxu nan kalla na liga na wara. Alla ra daro ko na shahidin pure. Masala wo masala, Alla faren taqi ga wa di, an wa ɲini Alla faren duran sara be ga wara gabe ɲani. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bismillah. ولو قاتلكم الذين A di yemmu nga na xa gajana. كفروا. Ku nga kafiraxu Makkanko, Hudaybiya, i ga na xa gajana. لولوا الأدبار. Wallahi, ni halle mundunu. ثم. Ken palle, لا يجدون وليا, i ma i tangandana ɲini i du dangani. ولا نصيرا. Ma demandana xa, awo tinde ma hudde be ma i kiɲana. سنة الله. Ken Alla kille xase ɲa de. التي. Alla kille xase me, خلت. Ken ga dangi, من قبل. Yemmundi kun ga dangi. تبديلا. An ta haraxundana ɲini, لله. Alla sunna xase na de. Ken Alla kille xase ŋa nan kenu. Alla faren do Alla xananun ŋa. An ga na kenu kun koni, ken ni hiɲimante ɲi. Basa i ɲi gara kuren ka huma me, ku gara ko moxo be, i hammi tay koy, nanti o wodni ɲima keta, i ri du kinoyi, a i ɲi gara konde. Khalid ibn Walid, ke kota ŋa a ma silamaxu hina, a ɲi kure ke kane, i ri mi go kiɲene ti Qura'ul al-Ghamim. Aywa, bira kebe an na gamundi, aywa, Khalidu ga diga niniya ni wari. A ga ri ɲi moxo be, a sage, a da Quraysi gongo. Bisimilahi. وهو الذي. A di ken ni xanxayi. A ti Alla ya ni kamanin ŋa. كف أيديهم. A ra n kun kittun tigiti. كف أيديهم. A ra kafirinun kittun tigiti. عنكم. Baka n kun maxandini. وأيديهم. A ra n kun ɲimme xa kittun tigiti. عنهم. Baka kafirinun maxandini. ببطن مكة. Makka noxondi. Kingen Hudaybiya, Hudaybiya wa Makka noxondi bati. من بعد أن. A ti ke tigitiye ɲa hon palle. أظفركم. Alla ga ra an kun kitandi. عليهم. Iya, a ga ri kita halle. وكان الله. A ra an kun i kisindaxa yi, na xa kisindiya. A ti Allahu Taala ma giri. بصيرا. Do Quran dana yi, بما ti honga, تعملون. A wo ken gollini. Tansigi sereyani. Ne gamni i ri yorindi Alla faren kurenŋa. Ku sabura i na here kita, an na gamundi awa, i go himbe kalli, walma i go himbe rigana, walma i do himbe go digana. Tansigi sirani. Kuren xa ganda taxu noxo noxo, i xa moxo soronte ɲani de. A na ɲa kun xara kalaŋen tugu. I na here ɲa. Ke tansegi kuren gari bane. I wa munda na here yugo dabari jaja silaminun xa moxo soronte. An go ha muna silaminun di yori. Tansege sere i ri suriga hari bane matla. I ri katta Alla faren ŋa. Aywa, da Alla fare ku i mari xeeri lamuru, i ra boneɲa lamuru. O ɲo tanganden ŋa, o ri wari, moxo be ga wi maxa, a hayke, o ri riga. I su hayke. Ke fare seɲani de. A ti xari wara ɲa hi maxa. Xari wara ɲa hi maxa. I ku ɲa munda hari na sere bane kitira diga Makka, hari sere bane. Hegen pason honsu ya. Hari na sere bane kari wogen pason honsu ken kotan. Kwa no kari Badri, no kari Uhudi, kunna li du kino kuyi. O kuma hari sere bane kari kunna ndiga. I ke ŋa ɲana xambo. A, i ma ke wara yo ke kita. Ke ya ni kanundi. Ke ya ɲa sabu ya i ga duŋe na li ya haye mundu, na gemalle maxo mundu, nanti xa sage waga a ga worni, i na sulhu ke dabari himbe xibaren ga worni, sino 10. Ka jege maxa ɲa, o me na xadi. A sabu ni ke. Haqarente. An ke ŋo har sere be yugo ne mundunu, ken na ŋen su kita. Nan tala ngara kundu. An ŋa kanna yin kamane ŋa de. An ŋa kanna yin, an ga tu nan tanu kin kamane ta, a xa nta moxo yi, a xa nta moxo yi. Hari an ga nta moxon tu, an ga nta xalle giri, an ga tu a xa nta bana. Sere be ri ŋa mundu na ga maxa na lo deben di na umra ɲa mari gajaŋe ya. Himbe ga diga hare ŋa konda un sabura a ga ra ke liga. A ga tan tarno. Aw ken poyendi nan tan kusuri ga xari. Mo fa wi do yeni. Ollo mona kusu kari. Ken xonni a hollingen kan ba. A ta kan mo. Ono umra ya nan tla ken o wi kinaga. Ken bal o wi sikalli ken o sage. Ken na hollingen kan ba. Ngalla. Nga Allah fare aw hintu. A ri su wara. Wa aran ke walle ke a ɲa xeerin su ka humanten joppanten ŋa su. Ke su o Omaro digame ke di. Manni o go sare wurana ke musu o ya go togun kamma. Ke su wali. Bismillah. هم الذين atu i ya ni yemmun ŋa, i ga kafiraxu, i ya na ga kaba bakka misiren kiɲayen ŋa, ken ga ni misiri horomanten ŋa, i ya na hadiyan kaba, na hobusi, a maxa ri kiɲe i bura dingiran ŋa, i ya na ke su ɲa. Ke biren ŋa, yani, i ya na ke su ɲa, a ga ri yari ga ni wara, i yan kahirinu, i ya laxaro misiren naxa, i ya na hadiyan kaba, hadiyan hari kahiraxundi. Hadiyan xoni toxo ŋa na kon daba be. A yo sigi ke nan daga. I me ya ga hadiya. I ro a di kiɲaran naxa. I me ladandi ken ta kebe. I ya na ke su ɲa. هم الذين. Bismillah. ولولا رجال. Allah ti, nxa, himbe ga ni, silaminu. A ti yugu xoru galli gambe, kun ga ni tonŋundaana yugun ŋa, a do yaxaru galli gambe, kun ga ni tonŋundaana yaxarun ŋa, kun ŋo Makka, kappa kahirinun ŋa. An kun ta kun tu hina nanti ma, nanti silaminu ni ya. أن تطئوهم, ke bire a ga maxa dambu dambu kundi. A ga nda dambu kundi, ke bire gacce wa ga kitana, kun dambuyen ni, na ɲi xa a ga ma tu. Ken palle, lawla jabun kanunten ni. Yani, ken palle, o ɲi dugina ga da. Nxa a ga nta ken tu. Yugo xoro ɲogono wono, silaminu me. Lahuye sawura, i nda baga magana kono. Yaxaru ɲogono wono, silaminu ŋeni. Lahuye sawura, i nda diga an kun ti sutu. O ga nda ti hina a ga lo, a go dambunu ken su di, ke wo ɲaana gacce ya. Wa sere na latu gacce ŋa maxan kita. I da ɲi Usmani yinme radiyallahu anhu, a diga kun noxu ɲi. Silaminun ka huma me ya muti Allah faren paren li Makka. I da ri ga noye. A diga kun noxu ŋa, o kanpalle ŋa, ho hontoy, basintoya, yo sere, o masal na xwaren kinni me. Aywa, o ga nda kata here ɲaana, o wo mi wali moxo, o ken dabar, i diga ɲi no ɲe na ri ga. بسم الله. ليدخل الله من Ko sabura Alla na yemme lonni i hinnayen di, a ga ra ke lo yan xanu. Ke biren ŋa ken xa na wono. Honu xa wono, lenki silaminu he. Nxa ga nda ro lenki, a ga kun kalli. Nxa alli Alla ra katta kane, kun ŋo ɲaana silamiya, kun ŋo no Alla hinnayen di. Ke xa hana wono, an kunta ke xatu. Bisimilahi. لو تزيلوا. Ke biren ŋa, u ga fatanpancini, hatanpanciyen ŋa nda ɲi no, ginda a ga wo silaminun tu, yugo ndo yaxare lenki xallu, himmenu ga worni ɲeyi, yugo ndo yaxare a ga wo ken tu, ke biren ŋa. لعذبنا الذين, o ɲi yemmu ɲanga xatana, kun ga kafiraxu, Makkan kondi, yani, o ɲi dungina xa da, a ga lo. Nxa o kutuwa. Himmenu ga ɲeyi, a ga nta ken suto, kille makke, a ga worni lu, Alla da himmenu ɲeyi. I bira ke ya sabuni, o ga ti ta, a ni toxono. Ginda go kentu, o yitina gallo. Lawri. Daiman Alla komo burenŋo baka Alla komo siren numa. Hara gantalanda. Hara gantalanda. Ke kota, Makkanko nan kisi. Alla faren sinunŋa, Alla gira sabunko. Togundana lahunto benu ga wono. Ado himbenu ga worno tongondi. Daiman Alla komo buru, yo kisini Alla komo surun sabuda. Bismillah. عذابا. Alla ni yangan katana, yangan katana, aliman ken toranteni. إذ. Adi ya Rasulullah, ken na biren simma. الذين. Yemmu nga ɲaŋundi, ku nga kafirawo. قلوبهم الحمية. I ga ra sasande ɲa i sondomunni. حمية الجاهلية. Ŋodo samuntaxu waxatin pasandi moxo ɲi. Ken bale hasanden biti ho bexuntey. Hadamarenmaxundi, ado silamaxundi. Nga ho bexunte ni maniya, hamiyatul jahiliya. Samuntaxun paxatin pasande. Ken ni mani, n seren tonŋundi tonŋuɲe, a garen tonŋuɲe. N seren xoni gati himbe a ɲeme, n ta baka xoron kamma. Bo silamaxundi ke tigande. Tonŋunde ma a go noxu su. Wala kiɲi hasande sirenŋa. Jonde ma a go noxu su. Silamaxun da kiɲe mundu. Ati Alla fare, an ga na yi Makkanko, i hasandi moxo ke. Kini jahiliya xallen pasandi moxo ni. A ra ɲi kahu Makka xirisen su, i sura kini meya. O maxa sigi Muhammadu lo pep. A ro jama ke, ay. O maxa duŋe moxo dambe su di. Kini gem xannini. Usman ga worni kanpallenŋa, a di yugo gemu. Aywa, a ri ri menko. Aywa, a ti ŋo xare henanŋa. Ŋorno debendi, tanken tangandenŋa. I diga, i nda kiɲe xirte suyi, ay me ga laxame digame du heda. O di ay. An ɲimmen xoni, Alkaba hay. An go digana murana, diga murana. Antar. I nda diga xirte be no ay. Antar no, an ɲimme xoni hay, Alkaba hay, an ga murana dabari. I gemu ke ya di, su gemu ke ya di. Alhamiyatul jahiliya. A ti Alla faren pay kanpallenŋa, a ti ri ke hadiya haqe wi maxa, i ri umra ɲa sabuda, i ga nda bitu sikki ɲa, i wo digana. I mari ho sabuda ken palle. Ay, o ma duŋe. Antar no. An ɲimme xoni, Alkaba hay. I sura ke ko Usman da, Usman ko to i sura. Ngen ta tawafu ɲa Alla faren palle. Asu. O ken noxondi sa, sahabanu benu ga wono, i yakkundi, remundi, karun kun ka huma me no koyo, o Usman diga kunya ɲino. Aro lahundo benu ga wono, aw sene di batin kina wono, a wono, a kambale ngari ho wonte. O soyere ho wontoy, ni toxo ken poyenŋa, aywa, Makkankon xara mankan ngirndi lemunu ndo xawyu ndo hoynu. Wanu mo, i digari gano. I ɲa kalli honne. Xawyu. Bismillah. فأنزل الله سكينته Alla yanqandi i maxa hawuyenŋa, على رسوله i fare mawla mini maxandini, وعلى المؤمنين a ro mu'minanu maxandini. وألزمهم Ken ɲa ti ke birenŋa, Alla ra mu'minanu lazimindi. كلمة التقوى. Alla n kannen digaminŋa, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. وكانوا Parce que Alla n kannen digaminŋe ni, an ga na ke ko bane, ken Alla n kannen sabunŋa. A ti mu'minanu ɲa, i ya n pawlanta, ti ke kilemay, dina kahiru. I ya ni ke dunken xayi mine, Alla maxa. Allahu taala ma giri tongundan, awa, a ma giri tuwanay, bi kulli shay'in, ti honsuya, kiɲa sabuni. Kuwa du ken xaba, ke birenŋa kuwa honi ke, kalimatu taqwa. Ke sabuda, yani la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ke birenŋa, ken ga wo himbe wajibi nan kamma de. Ke birenŋa, i da ken ɲa wajibi ni du kamma. An ga na ke ko baane, Alla di faaren ŋa na ti himbe, a ɲi me kiɲeni xalle. Ken palle, yugo wo jamandi ke kota ŋa, i kalla, ken nta ɲaana abada. Nxa Alla di faaren ŋa ti himbe. A ma gemu silaaminu, a ma gemu ya. Qurayshinun da Sahal wararini bun Amr, a do Hawtabi bun Abdul Uzza, Mukarrizu bun Hafsa, bon, nan ka hujjaman xoore. Tilla ko Alla faaren da tan sage. Aha. Ti waga Qurayshi wo bakka do Makka naxa, awa bito sikki ɲaana yere. Iri. Aywa. Ira ko Alla faaren da. Ti o na saha, ti yaho. Alla faaren da Ali xiri karramallahu wajhahu. A ta sa. Bismillahir rahmanir rahim. I ti o kunta ketu. Bismillahir rahmanir rahim. La. A saha bi ismika Allahumma, kene ku sani mo xasina. I ga da kahiri be saha, Hasimiranko konturun ŋa Makka, na Alla faaren toxono. Ta hay ga da ke be joppa, a di serun su wa walli. Sahifatul Hisar. Lambar ko ŋa ra Bani Hashim kamma. I maxa sere ho xobo, sere maxa i ho xobo. I maxa sere renme kitana yaxi, sere maxa i renme yaxi. I do sere maxa diga terendiranŋa do me, sere maxa diga. An ho gon hadamaren maxu negu kille. Sere maxa ɲi da, i do sere maxa ɲa do. Ke kahiti ya joppati kay, ismika Allahumma. Alla ga kiti kota be a gurujanden ŋa. I ga ro Alkaaba ti wa bugundini, i ra ɲa xasen da su yiga. Ma ga nta bi ismika Allahumma. Bi ismika Allahumma, i gunda simma kini Alla faaren xose. Alla faaren bas da xarasa. Wa Alla faaren di bi ismika Allahumma. Hadha ma salaha alayhi Muhammadun Rasulullah ahlu Makka. I ti la. Bi ismika Allahumma, o duwe ti ken ŋa, Alla o jobbe tan toxon ŋa. Nga Muhammadu Alla faaren do Makkanko ŋa, nga gemu himbe di. Ay, o kuntan to hare. O nda an to hare, o ntarno an do Alla kan naxa. A ti na mani saha, a ti a ga wa an ga sahana. O joppe ti Alla toxon ŋa, Muhammadu Abdullahi renme, a do Makkanko ŋa gemu himbe di. Sahabanu ŋotini Aliyun ta ke sahana, a na bane ke sahana. I wotini a na ke sahana, i nda ko mume, Alla faaren ŋa ni xalle ke saha. O ke su, kusu, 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 dimi wa sahabanu di. Amma gemiya, amma gemiya. I torante ŋo ke su. Mo ga nda bismillahir rahmanir rahim toxono. Mo ga nda Muhammadur Rasulullah toxono. Alla faaren ŋotini na ken su toxono. An na yin koni maniya. A goro kalle, o to dungiti kalle. Amma gemiya. Alla faaren ŋotini. Basundari. A ga laxara moxo be xara xoni kundu. Gemu xanne ke xoni ŋa ra noxoni ta. Moxo be ga lida digan koni moxo, i ra xaja ke moxo di, Aliyu wa sahana. Aywa. A kiɲe silaminu ɲo maxa waxati ɲugo yi ti Usmanu wi maxa. Himbenu gari kembe o xanti kini. Xara sa, xa maxa sa, ken ta ri, o nta kini. Alla faaren ay ken ta ɲaana. Hare, hare ni hare. An ta katini, an ta kayini, an ta loxoyi. Aw gemu xanne ke di, gajaŋen tanu, sino tanu. Hinu sikiyani. Aw gemu xanne ke di, kahiri be ga nda tiri Madina, tiri tubi, ti Alla faaren na ken kiniya. Silami be ga nda yere tegi na li Makka, ken na maxa kini Alla faaren. O an da ri waga, a na bito sikke bana ɲaana. A do kahan tarno, a do tammen tarno, a do bunnen tarno. Ke su ho ga nda sahini, a wena manxay. Alla faaren woni i toxono na sa. Fo nda koni kedi, amma kay ŋo bi. Islami ŋo di ken ta sahine, ŋo tina sahine kundo Alla, Alla fare ŋo di xare toxo. Wala saya xalle ke moxo. Aha, wona sahadi. Basindadi. Ke ho babu. I wo tilana sahanden ŋa. Aywa. I ga tila sahanden ŋa. I ga tila sahanden ŋa, waxati ke be, Alla faaren sahabanun da, den ma ke buti xasante, a ti xa giri. O no hadiyanun bora, o no yonkolanun si. Ti wallahi, wulgine do kamu man me sere, sere baane, sere baane suma sehada. Sere suma sehada, a ra ko tasiko, sere suma giri. Na sabu ɲa a ho ho ma gemiya. A giri na lo i tilise ŋure, a do kebe ga ɲi do me kagume no, ken ta ken Ummu Salmati radiyallahu anha. A ti Ummu Salma, a ta ga ɲa moxo be an ta tu, a ra su yaxen kada. Ummu Salma ta ti Alla do ɲimme, an ŋo bakka sisa, an ga na bugu, maxa seye serra de. An ɲimme wara an ɲogomen siti na buranden joppa. An ga na tila, an ga ɲonkola siya nan xilli, Alla ɲonkolan si. Ma hoko xarre. Alla faren bugu. Yaxare n ga ra tonŋondi moxo be tilise ŋure, ay meteleŋu ɲogomen ŋa. A baane do 70 alli. Jaman ka honde kanu yeri. A ra tan siti, a ra burandi ho ŋutu, a xena buranden ŋa, horari ŋa. A ra ken xoni timmandi. Bo kuttu ku i ra demana kun bora. Bo serun xa na gire ko ni ɲogomun bora. A tila ke ŋa, a ri yonkola siyanan xiri. Ke ŋa ra yonkolan si baane, ke be i ɲa i wo me yonkolan si. Arabu nun ti, وراء كل عظيم امرأة. Ho xoore su gono, yaxare ɲi wa na halle. Kebe an lini buguna ndoxo a sawa, ma lini maniya. An ɲimen buguna ɲa, an ga nda ɲa i wa ɲa. Kona haqilen kini, yaxare ɲeni. An ga ni silamaxun da yaxare ŋa ra halle. A kene hallan ga ɲo keɲe. La. Gilli silamaxun joppante. Yaxaren pakarla ŋa di, Alla faren da. Alla faren ga ra malika ŋa ri. A ga ri. Na tuyi mehina, nanti jinna mpe, malika ɲeni, kona yaxe boni. Yaxare ɲeni Khadija radiyallahu anha. Makka jinna gabe ŋunu. Malikan bi o sikka kendiya Alla faren ga ni sere ndame be. Nga o na tu hina, ne himbe gani. Yaxare ɲeni Khadija, aw ya yomba ki yonkolan, Alla fara ɲa ya wayo. Ay ɲa kente. A na gira mi li yonkolan, a ɲa ya wayo, di yaho ɲa ga way. A di jinna. Jinna iramen boyo, iramen tayo antara. Nga malikan kona iramen boyo ɲonkolan ŋa, wandi yaxare ɲonkola duro, di malikan ta ken pay. Ini kono wara kili hare. Yaxare ɲeni. Awundi ho xoore, ho xoore gono yaxare ɲa wa halle. Bon, i dangi ken kutu xane. I ti Alla fare, an da baane saha. Himbe ndari kattoya, o na ken kiniya. Himbe nda bugodi, o maxa do ken bate. O wanturni ken woni baane. A ti naam. A ti himbe ndari katto kuy. I ndari da bate, a ri kata Alla yi kuy. Alla worni bura ke kine, a wor ɲaxa su joni yere. O na toxi maxa. Nga himbe nda bugo kudi katiya, Alla na ken xata. Alla ga ra sere be xata, o na ken killi mani. Aywa, i tanga ti kunu, o na toxo kinga. Woni aw fami. I toxo ken moxo di. Ni toxo ken Quraydi di baane, parce que xo ɲu daga tengi maxa Makka kacunga. Yo kuma ni toro, ŋora Madina, antara. I wo tilana bane Jandalu haygari ibn Sahal. A do kacci kutulli, a do joloxo kutu. Parce que a porogoto a ti Alla farenŋo kanpalle ŋa, lenki xoni min ga nda kara, ken palle ŋo Alla faren ŋa li. A go honso ŋa a ra ken ɲa nan tila. A ri du seri Alla faren jondi, jamandi. Quraysinu benu ga ri kaane ken toxon ti Sahal. Aywa, Sahalu ti Muhammadu. Aywa, a ti ke biren ŋa, n ga wa n kitindini ti hana be ni ke yi. O da saha himbe n dari, a wo kinni. Ke biren ŋa, aywa, kiti hana n bay de. An na sagi ŋa, walma o na lahirun gurja. Alla faren ta dangani, aywa, o ma tila hinaw, o na digame ɲa kamma. A ti n ta di. An goni wa dunge ke n ta di. Alla faren da basi n ta di. O na ken toxo. A toxinda. Araba gundi. A toxinda, ken digan xore. Haranga na ken konan konnenda. An toxo. A toxinda. A ti n ta toxanda. Alla faren da an ga ɲaana. A ti n ta ɲaana. Alla faren da toxa ma. Yo kuma na xiri digana. Yo kuma na xiri digana. Abu Jandali, a wa ti silaminu. A ga yun toxo kahirinu maxa. A ga yimme ya ga yi ŋa himbe ga ri n kita. Parce que i ɲi ga da toro, i da katu ma ga jogini. Alla faren ŋo ti na da Aba Jandal, an muso mundu Alla maxa. Wallahi dun kinnanga, Alla worni an ken do lahundo benu ga wogono, Alla worni bugo moxo kina xay. O ra lahidu ɲa siti de, o kuni sero ayi, o gana lahidu nguru siti, o ndo lahidu nguru yana de. An muso ŋa Alla maxa. Abu Jandali, a wo digan gabe konni, Alla faren ŋo ke ya konna da. Ken paxati xari Umaru giri xari na digan gabe konni moxo siri, moxo siri, moxo siri. A digamen gabe ni moxo siri. Bon, ken Alla ga wotini, هو الذي أنزل سكينته في قلوب المؤمنين. Ken sakina halle, a ma yi sorono koy, وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. I toxo ke moxo di. Aywa, Alla faralli halle Madina. Sere hana be ga bugu Makka na li, wo na ti Abu Basir. Quraysiranke ɲa ni, a toxo ni Utbatu bun Asad. I ra soro hilli waranda batte. Ti lahidu xanne. Alla faren da kiniya. I gunda futawo. E soro hilli ro Alla faren sahaba sere bane. Alla faren toxo ŋoni a kira ɲi mendi bane. Gari hilli ranta kenga de. Alla faren da kiniya. I bugu kampalle. I ga bugu kampalle ŋa, a ra banen kari, banen ŋuru. Bon, yugo ke, a ma ri Alla faren xare Madina di, a tinto hanŋen ŋa, a diga toxono. Ba i nda ri xari, i nda ri Alla fare lahidu na timmandi. Ke bire a diga noxu yugo gunnen di. Lahidun timma kota, yugo be ga da Abu Jandali, ken no himmini wo Makka lahunto ku, i da ke xibare mugu. I ɲa bani bani, himbe ga na tila, an ŋura kawo Abu Basiriya. Himbe da tila, an ŋura kawo Abu Basiriya. Illa gari gabono no indi wona 70 sere. Ke ta ɲa masiba tanayi. Ke 70 sere, Makkanko ŋolini jaguɲe. I nda mugu ti Quraysinun jagu wo jagu, a rinte ɲani, ma digante ɲani, wara kena xay. Ke 70 sere gunnen di, a sere be ga ro kunŋa, ken ta new de. I ga bu himbe di wo ken tu. Kahirin ni hotanayi, a xonna ko be go kudi xoni ken ni hotanayi. A Quraysinun ni mele har no sami. I xibaren su bono, ho ho ganda ɲa, Abu Basiri di seru ɲi. Alla fare, a, n di xalama di ma kingi. I me Alla ga rini Alla faren ŋa xari. Nanti Alla fare, wo ɲi ga ra sarti hana be ko. Ti himbe ga nda ri an na sagoyi. O na ra xewara. Elle himbe ga da ri an toxa maxa. Yo. Awa hana kamo. Alla faren ga ra himbe ko ne Abu Jandali la. Alla worni moxo kina xay. Awa hana kamo. I me na xotondi, i me nta ra xengare, a ra xeware. Bira kebe Abu Basir nu ga ra ke muguni to gunnen di, i ri Madina. I xantano xenne sabura ko, ken bale non xalli Madina. An gi konton de ɲani kiɲano. I ga ra ke mugu ta ra xengare, i ri Madina. Ay. Komi ga toxo do Alla halle bane, ke biren ŋa an pajun su yaxo baka. Su xota ŋa ri de, nga wal aqibat lit taqwa. Bismillah. لقد صدق الله Abada Allahu Taala tonŋu i haren ŋa. الرؤيا Kenne kan tonŋu ya. Wurun kuyin xibaaren ɲa ni. بالحق. A ra wurun kuyin ɲa tonŋu ŋa de. Wallahi a ra ɲi. Kati laga wo digana ke umran digayya. Alla faren kuyi. Ti i ro Makka, i di sahabanu, na gamuni, i wo dunten ŋa xundi, i di yonkolanun si, walla xa i di yonkolanun dunde hundi. Alla faren da ko sahabanun da, be su ɲaxali tay. Awa, i ga bugu nan diga, i tila xare nan sage ke moxo ri xare. Ke biren ŋa munahaxenu nda hokka hum, awa, i digamun ŋa xari, a ya mati kuyi taxaro, ya xaro. Ya ko bure do boy. Alla ra ya liti, ati wallahi, Alla faren ŋa na kuyi be koni. Alla ra a tonŋundi, wa, tonŋuɲe. Bismillah, la tadkhulunna al masjida, wallahi ma ga ro misiden ni, ken poromanten ŋa ni, Allahu Taala ga nda xanu, aminina, duntenŋu ga na xa yi, sindanu ga na xa yi, a ga yonkolanun ŋa, a do yonkolanin dunde hundanu ga na xa yi, a ga nta kanna abada. فعلم ما Alla da hotu suluhu keri, lam ta'lamu, a ga ma ken tu. وجعل Ana kun, a ti ma Alla ti ke biren ŋa Alla faren da kuge koni. Munahaxenu ga ra sehe ŋa boni Alla ti ke biren ŋa tonŋu ɲa ni n gira ɲa tonŋu ŋa. Ma ga ɲa. A xa ɲa. Alla faren ma ti yirigi, a ma ti waga. A ti ra wariya. I ŋa nda ku himbe. Ay, ken do yilla karaten so ambana. Aw ɲaana de. Alla ti aw ɲaana wa xa ɲa. Kebe, inshallah. Alla ti aw ɲaana, inshallah. Alla yimme ti aw ɲaana, inshallah. Ken ni mani? Hinu hilli. Li tabarruki wal irshad. Na barke mundu, ti inshallah n konni ŋa, na komun kanda, wono hakare to inshallah n konni. Hari Alla yimme ga ra horinten ko, a ɲa halli nan kuna nan ta wo ɲaana, a tila nanti, a ti inshallah. Alla yimme be honsu ga wa maxa, a ti wa ɲaani farinda, a ti inshallah. Kibila komen xaba nan sehe an ŋa ti inshallah, an ta xaba. Na komen ni hakare to inshallah n konni. Alla komo surun ŋa nda sehe, woti inshallah. Alla faren jaragi himbe ni Qur'an ri gabe he. Inshallah, kuni mbala ko ŋa di. Alla yimme ga na horinten ko, a wo ti inshallah. Bismillah. فعلم ما A ti Alla ra hoto. لم تعلموا. An kun ga nta ken tu kan sulhu be ga ɲa. I ga ti ken da taxari a hajum masuro. Ken na habe go ke. Alla wa tu ken xoren de. An kun ta ken tu. Ayugo hay ke sino 10. Islaminun pese. Xirinde ŋa. Alla faren sahaban bane ŋo no kube. A du ken na han xoren de. Lahidu ŋo Quraysinun do Alla faren naxa. Gajaŋen ta di. Himbe go jagundini, himbe go daba marene, himbe ga wo soxono, himbe go komun xilli kata Alla yi jaman sanqi. Islaminun sanqi. Kahirin taxuran su, gupun su, boten su. Hon han xora ke ŋa. Ke sulhu wa ɲi bonno xadi, Qurayshinu ko na xana bono. Ken xara ni Alla xara lakutu, Makkan bini me, awa kahirunu ma kella ko walle keta. I me a na ke bonondi, i ga ra bonondi xa ke ɲa Makka i me hilla waranten ŋa. A buyi kun kiten kamma. Alla ga na himbe lamuru, a wa sabun dabarini. Bismillahi. فجعل. Allahu taala ɲaŋundi fatihan wasandiya. من دون ذلك. Aywa, ke be do makaroyen ga nta bana. Walma makaroyen kane, ken nan tinta, wa Xaybara hake. Alla ya ni kamanin ŋa, a xinni fare mawlaminiya, ti kanday ŋa, a ro tonŋun dinan ŋa, kuda i na ke dina bangandi, dinan kamma kulli, dinan nonen su, na wara su kamundi, aw ke moxo di. Daiman, Alla fare silama wo, a dinan su kamma. وكفى. A wase ti Allahu taala shahidan, seedaya nan tanni haren ŋa. محمد. Muhammadu yi de. رسول الله. Allahu taala haren ŋa ni. والذين. A ti yemmu benu, maahu, kun ga tonŋundi kappa Muhammadu ya, in xoto, على الكفار. Kahiri kamma, رحماء. Hinnana xoru, بينهم. I me naxandini. تراهم. Ya Rasulullah, an ŋo, aywa, ashabanu kun ŋalli. ركعا. I do Alla fare xurungurigana ɲaŋu. سجدا. Sujudana ɲaŋu. يبتغون فضلا. I wo fasanŋontaxu mundunu gilli kaman ŋa, ke ŋa ni baraji ŋa. A ro duŋeyi munduni kaman ŋa. سيماهم. I tagumanton ŋa. في وجوههم. A wi yaxallaqundi, ken yaxallaqen xurayi, ti batiyen noron ŋa. Laxara. Awa tuyini i su di, nanti duna di i sujudi Alla da. من أثر السجود, na sabu ɲa sujudi ɲa na sabu. Komi ga sujudi Alla da, laxara ken noro an ga kitana. Awa tuyini laxara nanti sujudi, nanti ke kamanen sujudi Alla da duna di. ذلك. Awa ke moxo ni. Bon, laxara xalle ŋoni digamu hilli nta ken di, me soxe nta ken di. Kome sire laxara a yaxallaqen ŋa na koy xason tammundo naxato. Amma duna xallen ta manke sa. Bon. Sere ga nda wi yaxun ŋa Alla jatin sabuda, ille ŋa nda kare a yaxallaqen ŋa ille. Aywa, ke moxo bane yani. Awa, sere ga nda wuyi yaxun ŋa Alla da, an ga ɲa Alla komen ŋa, Alla n kannen batte, awa bakan su hunun ŋa. Ma ga ɲa serun ɲaxala koy, a kaman ŋa tunte ɲeni, na toxo watten tay. Muradun xoni he, moxo dambe su di, samunton do du koyinton ŋo himbe ɲaana. Na sujuden batten ŋa ra i taŋe laxen ŋa. Ken ni xawarijonu ɲa golle, ku benu ga bugo sunna ni ku ɲa golle ni ken ŋa. Awa Alla farin digamun di. إني لأبغض الرجل وأكرهه إذا رأيت بين عينيه أثر السجود. N ke nta yugo munda ŋa xonni yimme, ŋa nda sujudi batte ŋari a taŋa laxen ŋa. I na wuta xanne maxa na dabari, ken ni xawarijonu ɲa golle. Na wuta xanne maxa na dabari. Amma an sujudin ho kasa pe ɲa kamma, an pate ɲa sire he, o ma ti ke. An ɲimme xalle ga nta ri moxo su di. Nxa hari an taxinde ga nta ri, hari an taxinde ga nda ya di. Du koyintaxu, kaba dunkaxu, xawarijanu golle. Bisimilahi. ذلك. A ti ke maxankuto. مثلهم. Ke yani, awa, i sahabanu maxankuton ŋa. في التوراة. Gilli Nabillahi Musa Tawretan ni. ومثلهم. A do Nabillahi, awa, ke yani misalen ŋa. في الإنجيل. Nabillahi Isa Injilin ni. Bon, Qur'an xadi, ke hay ga ko. Ibrahima, kitabu ŋa gemu ke be di, i kani, a ri jomme na gare. Ke birenga, i hay ga ɲa kundu ɲe de. Bisimilahi. وزرع. A di i wo koy xadi. Awa, a di ma wo timani, i wo hinnene, i do me. Kahiri hinnen ti di. Awa, na gamundi sujudi ɲani, a do salle. Na gamundi, i na mani mundunu, Alla duŋoye. I yaxallaxe noro duro. Kani tagumancen. Kiyin jarunto ɲani, ken ni i nta hinnene kahiriya. Wurun battanu ɲani, ken ni rukka'an sujjadan. Kini maxankuto. I na mani mundunu, i jihadi ke, a di salle ke ya, ridwanullah, Alla dungi maxa. La ghayr, ken tana. Bismillah. وزرع. Ke biren ŋa xari, i hin joppa moxo, loxoyen do lahuye, a ro a ga lagari sembene moxo be nan gabo, ken xa misalin pay. Aw ken moxo di kitabi danginto kudi, i gari xa ɲa ken moxo ya di. I ti wo joppenen xoy soxo ɲa. أخرج شطأه. Biran be an da funtindi i senen ŋa. فآزره. Ke biren ŋa a na sembendi. فاستغلظ. A na barakato. فاستوى. A na gora. فاستوى. فاستوى. A na sembe. على سوقه. I goran kamma. يعجب الزراع. Ma ga ra soxana lalunŋo. Ke biren ŋa aw ke moxo ya di. Bira ke be nda joppe, o xomi soxohonu, a senu waxati, a na xoro, a na sembe, a na goranŋutu. O ken na li soxana nda de. Ke biren ŋa sahabanu ko ke moxo ya di. I joppe ti lahuyen ŋa, ti loxoyen ŋa, i ri sembe nan gabo, ma ga so. Bismillah. ليغيظ الكفار. A ti i dange maxan kuto, yani متعلق بمحذوف. I ri maxan kuto ke moxo di, ko sabu da ke na kahirin sunondi, nanti na gamundi. I ɲa kunda o su jondi, nan kata ɲana kunda o su jondi. Ke be hankan joppene ti hankan. Nga Alla n piɲa mullini joppene nan tila, kendi a wa lagarne xoron. بسم الله. وعد الله الذين, Alla la yemmu ɲina, kun ga tonŋundi, i ga golli, golli sirun ŋa, gilli sahabanun ŋa, من ke لبيان الجنس لا للتبعيض. بل لأنهم كلهم بالصفة المذكور. Yani, sahabanu, i su ka humante, wala mini keni keni, i su ka humante, Alla ri su ɲina. A fariyen ŋa, a do barajen ŋa, ken xoren ŋa ni, ke biren ŋa. Ken maxan kuto xaw sere da, sere benu gari halle silamiya. Alla gari i majamu ti ke be ya, da silami nan xawa ɲana kundu. A ga n pinne meyi. A ga maxa kahiri hinne riga. Awa, a ga n salli, a ga n sujudi, Alla jati mundiyen sabu da. Ke biren ŋa Alla di tiga ti ke yi, ke biren ŋa a koni minniya o xa ɲa kundu. Be o ga nda ɲa kundu, a ga ti himbe wi da laxara, ke me nda kinoya. Allah سبحانه وتعالى. Bira ke be a ga ra lamuru i na Alla faren di sahabanun maxan kutun ko. Sami ŋo ina a ti harafun benuya. 20 mani mini. 20 harafun segi. Tellement que i hi ga n dara Alla maxa moxo be, i hi ga n xora Alla maxa moxo be. Amma katta konni nan suro ma ga nda harafun su konadi. Ken bale sere lo kitabin su dabarni. An pajunta ken harafun su ya. Kitabi dare. Nga tellement que sahabunu ga n xora Alla maxa moxo be. Alla faren ga n xora Alla maxa moxo be. A ga wa munda ni maxan kutun sikkini o ya nokunne. I darontaxun sabu da a harafun su kino ya, harafun su. An ga na ti na ku hin saha, saha ne ra nda saha na ɲima. Ba saha ne ɲa ti harafu ni. I darontaxun sabu da, a ɲi maxan kutun konni, sigirin binne harafun su ka humante, a so me ɲini kuri. Na wutu Muhammadur Rasulullah ya, katta ajran aziman a su wa ni. Man sabu da, i darontaxun sabu da. An ga walli serun digamun di. N ga nda i ke sahana, kaye ji ɲimen na misali. N ga nda i ke sahana, hari awa duna naburen su ka humante n ga nda ɲa kaŋe ŋa na ɲa daba ŋa na kini ŋa. A yimen na misali. O ke ŋa li serun sahanu di kata me ya. Wa hakada. Bira ke be Alla go ke xa sahana. Sahani ɲa te man harafu ɲa he. Awa harafun su ka humante darontaxun sabu da. A ri maxan kutun saha harafun su ya. Ke aya, ɲaxalinde xoore ɲa wa di, balaxa xoore ɲa wa di, kinayan gabe ŋa ri, isharan gabe ŋa ri, talmihun gabe ŋa ri. Alla faren sahabanu i na kundo. Arno kahi jamanga. Arno kanundiya. Qur'ana ngana taxandi tana no hilliya. Ho gillinde ho deppe. Keta ho gille ɲeme yira. Ho deppe ken worni joppe. Ke birenga ara ho deppe ɲemati kusuranu hilliya. Kusuranu filli haqiqandi kun Allah faren moxon konneɲe. Manni noxondi kaha, wasande, demande, sere su ganda Allah faren gaja sellanga. Ke birenga Allah faren kaha lawanga, Allah demande ngo xurayin kamma, Allah faren ga sey ngo xurayin kamma. Ara sora gillun timmandi ti kun soranu hilliya. Sora deppun xa, Allah de xa timmandi ti soranu hilliya, o yimmi ti kunda ti tanga soranu hilli. Keni ken ŋureni sere be ganda Allah faren xa gaja bitedi, na xoni bitedi, i da tanga ken xadi. Indi ke faro taga honta bana de. Sora deppu ara kun timmandi biten gajanganu i da Allah faren tanga. Sora gillun xa timmandi soranu hilliya, xurayen xa xonnun gajanganu i da Allah faren tangiya na katandiya. Ya sawuni Allah ntuwanu ŋo ku ayanu, awa ke aya i wa wutunu na ɲa tangay mundu honga. Soxobanga i wa xarana, nellenga i wa xarana. Na wutu Muhammadu Rasulullah ke kata sora ke xempanga. Ko yani, kan ni ban. Ke aya, i wa sana wuru honsu da nan kisindi. I wa sana xanu honsu da Qur'an na kita. Na ya sayinga, mana ya nesinga, mana a xara laxendi. A jarabinteni. صدق الله العظيم. Na timmo mo sene gine, na xeeri ɲo dangani. No kisindi yimbenga. Na Allah gara xeeri gine. Ni Allah ko musire, ni faren kanna sire, ni shana xallen sire, ni meda baga suruya. Na tuwaxun newndi, a xeeru ŋosa, barki do di. Gunne ŋa ndo samba xeeri, nori warjaxa, nori kisindi, nori tanga, no koy me xeeri. Na xaxon sirondi, na xeeri ngene no kisinda bonenga, na jamane murundi.